Oce, be dwi wedi darganfod yw 2 feet deep, ond fydd hyn yn mynd i bod yn peth olaf i'w wneud. Dewch ymlaen! Yes, na chdi. OK, come on, Lawrence. Da chi'n gwneud y gwaith da cyn bo hir. Oes. O, beth yw hwn? O, rhywbeth diddorol mewn hyn. Waw. O, gobeithio we... O, na. Rhan gyda mats. Ia, rhywbeth gyda mats. Dwi ddim yn gwybod pam. O, unless... Na, it's still part of a mat. Yep. It's hell of a good find, I have to say. Mae hwn yn darganfod da iawn dwi wedi darganfod. Lwcus yndi? Lwcus. OK, gawn ni weld. Yeah. Wel, dyna ni. Dyma'r canlyniad a gafo heddiw gyda metal detector y pedwerydd tro gyda'r ffrind gorau fi yn enw Garrett Ace 150 ac yn enwedig efo spad a brwsh. A dyma'r un peth, wel, dwi'n gwybod dydy hwn ddim yn metal, ond rhan efo plastig, dwi'n meddwl y rhan gyda mat. Achos dwi wedi digio ar y ochr hwnnw, ar y pellter hwnnw, mae'n rhaid i fi dweud. Yep, a dyma'r un o nails dwi wedi darganfod. Oes, un o nails, y dau ohonyn nhw yn nails. Ac hefyd, dwi wedi darganfod y rhan gyda ffens, garden fence neu ffens yr ardd. A hwn, a gyfer ffens y ffermdy, achos mae gyda nhw ffens ar y pellter hwnnw. Ti'n gweld hyn, mae gyda nhw, ie, yeah, na chdi. A hwn yw y rebar. Y rebar, ie, yeah, ar ran i cefnogi system y gyfer concrete. Ie, yeah, mae rebars yn pwysig achos mae nhw'n angen rebars achos mae nhw'n angen ychwanegu concrete er mwyn creu bricks. Felly mae rhaid iddyn nhw rhoi rebar a wedyn unrhyw concrete i adeiladu rownd y rebar a wedyn, ie, yeah, creu adeilad. A hwn, dwi ddim yn siŵr iawn beth di hwn, ond dwi'n meddwl mae hwn yn iron rod. Ond y peth enfawr, peth bwysig hanesyddol dwi wedi darganfod yw farm tweezers. Oes, ti'n gallu gweld hyn. Mae'n eitha tebyg i'r siswrn. Ti'n gwybod pan ti'n torri gwallt neu os ti'n hairdresser, ti'n defnyddio siswrn i torri gwallt neu os ti'n gweithio yn y cegin, ti'n torri unrhyw deilan allan. Ond hwn yw tweezers. Dwi'n meddwl un o tweezers i clipio unrhyw dirt allan o ddibuchod neu ceffyla. Yeah. Un o tools pwysig ar gyfer ffermdy pan gweithio yn y fferm. Ie, yeah, na chdi. A dyna ni. Lawrence Huxham. Gweithio yn yr ardd gyda metal detector. Felly, gyda diolch i'r ffrind gorau fi, a Garrett Ace 150. Felly, deud ta-ta i'r gyfeillion. Ie, yeah, na chdi. Ta-ta!